MaPPC o iphumanetse tulong eo re neng re sa nahana ho hang, mothong eo re neng re sa mo nahana. Ho bona la ka lerato la bona le tuka malakabe ka mokgwa o tshabehang. Empa na ebe santsane e tla ba MaPPC eo a tantshetsang katara ya mmae. Kapa mmino o sotle o fetoha jwale hobane o sana le motho e motjha bophelong ba hae. Ho na le lebota le ahuang kae. Le ahua ke mang? Na ebe ba sebedisa dihlahiswa dife tse nepahetseng kapa tse sa nepahalang? A ke re lo ithuta ho itseng jwalo ka ha ile setlwaedi beke nngwe le nngwe mona Dikagong. Hadi. Khotse, go re di nahana hore ke bapala mantwane le tsona. Di tlilo tla nketsa popae mo di batla ho ithabisa ka nna. Hey man. Hey, tloa moo lona man. Wa tsa di putsanyana tse banna tsa Ntate Madiepetsana. Tloa moo lona ka tedi tse putswa. Tsa mo etsang di metse o tsa lona kwana. Ha bo lona kwana. Helang basadi, go re tshwene ha ipone makopohleng. Na o qeta o bitsa dipudi tse putsanyane. Moru o se le dinsa hao o bitsang. Adiya! Ha bo lona kwana. Hey, helang ka go a kotle kwano hle ngwanaka. Ke batla o bua ho ngwe itseng le wena. Ha fela ka mpitsa MaPPC mama hao. Nka tla ke fufile. Basadi, ho lokile tjhe mehlolo e tsamaya le badumedi. O tswala ngwana o mo rea mabitso ha tloa mono o a fetola ka o ipitsa mabitso a mehlola mebileng kwana. Ho lokile MaPPC a kotle kwano. Okay mama. Okay ngwetsala. Yo. Tsa mathisa dipudi. Yo. Ngwanaka, ke kopa o lo hlwekisa mane seratswaneng sa ka hle. Di godi tsamaile di sia manyolwana ka tsona hohle mona. Wa tsa le dipudi tse. Ko o jwetse ke go bona montse re a hateng. Sentse di kene mo tsa iketsetsa lesaka ha di a kaka mo. Empa ko bolelletse hore re qalelle ho dija ka bongwe. Ha holo go tsena hobane ka nnete di antlhorisa. Empa o itseng wena o hanne akere. Hlemme eno ka nnete ke tsela empe haholo. O tla reng jwale Ntate Madiepetsana ka next door se re jang kutsa hae. Helang o nahana hore nna ka nnete ke batla ho ratwa le montsetse o kileng ho tsona. Ke ha kae ke jwetsa baisani ba ka hore ba ke batlame go tsena tsa bona ka ketane hobane di dula di ntshenyetsa seratswana sena sa ka. Ha ke re o mpone nna ke qadile o a seratswana seno sa ka ho tloa lengweleng ke sebedisa ditene tsane tsa Blockstena ditene tse 36 kaofela ho aha khutlwana sane sa ka se kgethileng ke tjhelete go jwetse nako ya ka le yona ke tjhelete seratswana ke sekhutlwana sa ka se kgethileng ha o qeta o batla o mpolela hore nna ke lo etsa khotso ha ka nqena ke dula ke hlekefetswa le gale. Hai ano ke a bona mme hai ba isane bana ba o hlekefeditse le ka nnete. Hai fela komplele na ebe o hlile go a hlokeya o dula o ntso ingamangama nakona kaofela ka tsela o diphoofolo tsa baisane di phelang ka teng. E le hore ke tsamang phoofolo tseno o se ke batla mona ka maqitinyana mona ha wena tsamailo wela matjoing kwana. Yo hai no di phiditse bohloko phoofolo tsena mme hai tsamaya o lo hlwekisa seratswana wena. Okay o lokile di pudi tse di kaile hape ba lona. Mauledi a komplele jwale le mabota ka ntle a lona re tloa etsa plan ya ke ehlile. Okay o tshwanetse ngola moralo wa hao fatshe pele o ka qala o cheka mokoti ka peke hore Motheo o ska wa tshwana le o mona wa di mining ha re chekele di mining akere. Mamela ha re aha ha re batle hore mosebetsi o be bohlaswa o tshwanetse o dula o tshwere tape ka nqena o kale di size ka nqane o ske wa kala ka mahlotolo ka batho ba gale kwana. No itle hai wa bolela ke a dumela mme jwale ha o mpona ke le tjena ke malala laotswe ga gafu ya ka kena tla tape ya ka kena ke se ke emetse mosebetsi jwale a komplele mme ko gantse re sebetsa ka thata tjena re tlo aha le botala Jericho ho thibela dikgo le dipudi fela. Ha se wena itseng ha o batle ha re lwana le baisana. Ehlile
Eya, ha re ahe lebota leno la Jericho la hao. Udima mono he, ha wa tshwanela ho nna o khirila mobu ono ka fosholo eno ya hao. O tshwanetse o sebedisa kharafu. Fosholo e tlilo tla tlohela metshetse tshabe ya mahlakore mona. Ke a bona hore o rekile shawol. Ke yona samente nepaetseng hantle bakeng sa mosebetsi ona. Empa e kae show build bakeng sa Motheo wa ntlo? Ha fela batho bane ba ka ithuta ho itseng ho rona mona, ho tseba mofuta o tshwanetseng ho sebediswa wa samente le hore o sebedisetswa mefuta efe ya mosebetsi. No mama, wa ka nnete wa ditseba taba tsa hao. Go hle wa itoboketsa ntlha hao ne. Go re ho wena motho a tshwanela ho etsa phoso ho hang. A komplelle he, ke chike botebo bo bokae. Size ya rula ke ke ntshanyana o nepile wa bona he o itshwere hantle ka ho ngwana ke kopa o netefatse hore ha o kwaile meralo eno no e o ingotseng fatshe utlwa e re bontshang hore re lokela o cheka nqaifeng. Okay, jwale bona he ha se re qetile ke re kana ra tswaka lehlabathi re kenye le cement re kenye le majo hore re tsebe tsa concrete ya kerema. Wa bona he Yeah. o kene motjheng ke boss ke re o so le tshwere le sedile na maelana le tsa ka ho ngwana ka wa tsa ke a thaba wa tsa keng ha ke khole hore o batla o tshwana le ba mona ba ahang ka cement ya theko ya boleng bo tlase. Ha o re o itsitla le boteng la bona o sala o tshwere plaster ka dihempe ka nnete ha o ya kwana le kwana o moputswa re pududu. Hey, what's my me bua nnete? What's a ke bona go ngwantse re blommele majita mane. Nenneng o itshetlele ka lebota. Ba hore o so le moputswa ka mokokotlo. Ho bolela ha o le jwalo, e be le samente tsena tsa theko e tlase. Molora o mongata feta samente ka hare. Batho ka nnete ba lokela ho ithuta hore di hlaiswa tse nepahetseng tsa samente ke tse feng. Jwale he mama, a ke re jwale ha re qetele mona he, ha re qetele ho tswaka se re tlo tshela concrete ka mogoding a ke re. Aibo. Buta pele. Hey, ho etsa lang jwalo. Ebe mme moagi o sa hlaitswe ke eng e ntseng hore MaPPC a nyahlatse kharafu ebe o ile ho mmae. Re rata mme moagi ebile ke ka baka la tsitlallelo ya hae ya o sebedisa samente ya PPC hore ebe ha jwale re iphumana re na le lesedi le lekale ka samente. Ka jeno re ithutile haulwanyane ka seseng sa dihlahiswa tsa PPC hore jwalo ka tse ding tse ngata se sebediswa ka mokgwa o tshwanetseng. Hona le mokotla wa PPC bakeng sa ditlhoko tse ding le tse ding. Ka jeno ke a hae ka lesedi le ke kena le kangwa le letho. Ke se ke tseba hore show wall ya PPC e sebediswa ho kae ebile e sebediswa jwang. Ke rapela hore ebe mme moagi ha hlaelwa ke letho le lebehle. E re galo le qepheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter @ppc_Africa ho Instagram @ppc.africa. Ho nka karolo tlhodisanong ya rona ya beke le beke moo ka hapa meputso e meholohadi mafelong a letoto lena la dipale. PPC, strength beyond